Kondén mai deh. Hah? Oh, kéné anggo yang wana, Li. Apa wana tuh? Wana ané di HP-HP itu deh. WA. Aduh, bojog meribondéng. Metua tau tulisané ditu. WA tuh adané. Kéné anggo yang Hah? Pantun banget, Li. Misi mapantunan. Oh, pantun banget. Kénkén pantuné. Kéné anggo. Hah? Nyemak selang di tengah peti. Nyemak selang di tengah peti. Selangé anggo nyiam padi. Selangé anggo nyiam padi. Om Bintang kangen ngajak Susi. Om Bintang kangen ngajak Susi. Buduh paling kanti nyeli ati. Kaya kanti Om Bintang, oh. Aduh, bagian penyon, bagian penyon. Ih, Hah? Karena banget pantun deh. Benar. Kebales aja ya. Balas pantuné. Kadang hujan di Buleleng. Pantuné bajok. Oh, waktu pantuné kebales. Hah? Aji pantun. Hah? Kekénéang. Ka Blayu meli buah. Ka Blayu meli buah. Ka Bringkit meli banten. Ka Bringkit meli banten. Artiné? Odalan.